katanya. Ya, saya mau bertanya begini Pak Ustadz. Ya. Wiro Kyu ya. Wiro Kyu ya. Saya mau cerita tentang tadi Pak Ustadz bilang kebenaran itu banyak yang nggak disuka orang. Nah, Kebenaran itu banyak yang nggak disuka orang ya. iya. Nah, saya pengen belajar itu, malah pengen belajar benar gitu. Ya. Gimana kalau kita terus ngejalanin pengen belajar benar gitu? Ya gampang. Tapi sedangkan itu kan banyak yang nggak disuka orang. Biarin. Bebannya buat kita nanti gimana gitu. Biarin. Jadi sama namanya siapa Pak? Ismo. Ismo. Orang Majenang, dari Majenang. Dari Majenang, Pak Ismo dari Majenang, Cilacap ya. Cilacap. Gini Pak Ismo. Benar itu tidak ada rekayasa. Kalau Pak Ismo pengen cari yang benar, jadilah Pak Ismo. Jangan pengen jadi saya. Dan berbicaralah Pak Ismo atas nama Pak Ismo, jangan mengatasnamakan saya. Itu benar. Walaupun dibenci orang. Nih, contoh. Saya lebih baik dibenci sampean tapi tetap menjadi diri saya. Daripada saya berpura-pura karena pengen disenengin sampean. Paham maksudnya? Kalau saya berpura-pura karena pengen disukai sampean, sampean ketipu sama saya. Saya udah bohongin sampean. Aslinya saya nggak begitu. Banyak berpura-puranya ya. Pura-pura karena pengen apa? Pencitraan kalau zaman sekarang. Itu lebih baik kalau pengen benar. Sedangkan banyak yang dibenci kebenaran ya. Iya. Tapi kan tetap asli. Biarlah kebenaran itu tetap telanjang. Ya kan? Daripada pakai baju kebenaran hanya untuk menipu orang padahal yang ada di dalam kebohongan. Dan dunia ini penuh tipu daya. Kalau di Al-Quran, ini kan pasti benarnya. Orang suka bilang shadaqallahul azim kan? Ya kan? Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim bahwa asdaqul qailin kan gitu. Benar-benar ungkapan yang benar. Itu 1500 tahun yang lalu Allah mewahyukan kepada Rasulullah Muhammad SAW. Beliau nyatakan wahmal hayatud dunya illa mataul ghurur. Tak lain dan tak bukan kehidupan dunia ini kesenangan yang menipu. Di dunia apapun yang kita lihat ini tipu daya. Sehingga yang ada di dunia ini adalah kebohongan yang terselubung. Kelihatannya benar padahal bohong gitu. Jadi istilahnya biarpun dia bakal banyak dibenci orang, kita jangan takut ya kalau untuk belajar benar. Oh iya. Memang kita bukan orang benar, tapi kan pengen belajar benar. Ya. Makanya Allah berikan petunjuk tentang yang kebenaran itu. Walaupun kita tempatnya salah, kita udah ketahuan al-insan makhluk khata' wa nisyan. Manusia itu tempatnya salah, tempatnya lupa. Tapi kan kita harus belajar benar. Belajar gitu ya. Ya belajar benar, kepengen jadi orang benar. Walaupun benar itu dibenci orang. Karena apa yang ada di dunia ini kesenangan yang menipu, tipu daya, kebohongan-kebohongan yang terselubung, kebohongan yang ditutup-tutupi, mengatasnamakan A, mengatasnamakan B, ya kan, mengatasnamakan Allah, mengatasnamakan Rasulullah. Ya Allah pasti benarnya, Rasulullah pasti benar, dia sidik. Lu sendiri gimana? Kalau sendiri busuk, busuk aja, cuman lu tutupin pakai baju kebenaran, penipu, bagian dari dunia. Makanya tetaplah jadi diri sendiri, itu yang benar. Bos, apapun kondisinya, nggak usah pencitraan. Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, suci lahir dan di dalam. Tengoklah ke dalam sebelum bicara. Kamu udah belum? Koreksi diri. Oh iya, lo kamu aja kayak gitu kok ngomongin orang. Iya. Paham ya? Paham. Dan jangan takut dibenci orang. Iya. Simple rumusnya. Kita ini memang tidak ditakdirkan oleh Allah untuk dicintai semua orang. Jadi kalau ada yang benci, biarkan dia mereka benci sesuai persepsinya sendiri-sendiri. Yang benci silakan benci. Memang kita tidak ditakdirkan untuk disenangi semua orang, kok pasti ada yang benci. Iya. Nah, yang benci yang nggak seneng. Yang nggak seneng itu sebetulnya orang yang iri. Ketika sampean dibenci orang, sampean sedang jadi orang hebat. Jadi saya harus jalan terus ya. Jalan terus. Belajar benar. Ketika ya. ada orang benci sama sampean, berarti sampean sedang jadi orang hebat. Sehingga kehadiran sampean dikhawatirkan.
wah ntar dia datang gua lengser nih. Duh. Iya, iya. Ternyata dia lebih terpengaruh soalnya. Orang hasut, yang benci sama sampean, yang iri. Kenapa aku nggak bisa seperti sampean? Karena nggak tercapai, benci aku. Nanti dikumpul-kumpul sampean datang, ya kan? Orang sedang sama sampean, simpati sama sampean, benci aku. Nyaingin gua nih besok. Oke bro. Jadi gampang jadi orang benar, jadilah diri sendiri. Nggak usah mengatasnamakan si Fulan. Ini orang saking pengennya dianggap sebagai tokoh masyarakat. Apa caranya? Ketemu ini, wah saya kemarin ketemu sama Pak Menteri ini, pejabat ono. Wah so pejabat ono sih gini, pejabat semua dikenal. Padahal pejabat itu nggak ada yang kenal sama dia. Dengan cara itu, dia apa? Orang menganggap dia tokoh masyarakat. Lu karena pengen ditokohkan oleh masyarakat sampai dia membuat kebohongan-kebohongan dengan mengatasnamakan para menteri-menteri. Iya dia menteri, dia hebat, lu sendiri. Siapa lu? Ya udah. Paham ya? Paham. Oke benar, gitu Bang. Ini satu lagi.